Nyoron, Om. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Mantap. Nyorot dâ' ennom, nyorot dâ' ennom. Nyorot, Nom. Persiapan tang kena Pak TNI. Dor, dor, dor. 75. Buru 75. Aduh, tangan ta' osa. Lo kan, boy. Lah, tangan kita cok beri. Iyâ, mon bâdâ orèng, yâ. Udah, iyâ. Apa mandi? Pak, atau Pak, enga' tokar. Atau pun yang mandi. Terus mulai bocor lah, Pak. Adi, gara-gara aja. Kolam bawon salah satu ya, mau pas romo le nang Ketapang. Kadang sabelar belah nang menang masuk bubung roki kok ngamuk. Mulai, mulai. Terem, Om. Komputer boleh sebut. Milu to, ayo sing menepet, ini boleh. Sing ngamuk. Iya, kok lebung, Pak, deket kemarin. Pola kakè cè' coma nga' sapè, besok beri berkat. Engko' cakang ghi. Alah, ta' tao kakè. Engko' kita sobbhu. Rè', minta laju, rè'. Kudu duwâ mana, Dek? Mantep, ya. Oh, iyâ. Iyâ. Aduh, Nak. 17,5. Ukuran kecepatan tadi 17,5. Persiapan Bapak TNI. KAP. Angkatan Laut. Angkatan Darat. Darat. 17,5. 17,5. Menjanjikan untuk juara. Amin. Amin. Ayo, Luk. Amin, amin. Iyâ, korban cè' ngedek molo, Luk, pasti. Amin. Ayo, ayo. Mobil dong. Anyo', no. Ayo, no. Ayo. Oh, Cong. Kurang ajar. Kon tadi orang kedua. Ada apa? Gila ta' ada corona nih. Mandi kabbhi. Mak Min, Mak Min, buka. Mak Min. Deh, buka deh. Mak Min, buka deh. Gak iso, Rek. Yang iki gak iso iki, Rek. Tapi rèya, rèya. Lagi pada poding, ya. Tani coba, Rek, cekon tani kan boleh, tani cekon. Mon tani boleh total cekon, cuma tani kerap-kerap masih lagi kok. Nah, iya. Ini bertero-tero juara mungkin kok kan, iya. Arèya loking meneket nggak saja itu. Bagus. Kerap Surya, kena nang kanan. Kon mung jajah apa gak jago, enggak aku bulu sanga nih lho. Kita jadi pada, ya, pada jago ini dulu. Bisa ngepi ya, bisa ngepi. Tang di. Lu. Entar koning baru mana ya? Mun terus boleh sekoning, ya, ini terus kok biar.